Tibyan! Naimbag nga oras yung amin pabagayam. Ket ita, adto'y ti may sapay apakasaritan ang maitampok dito'y programa tayo. Kastala Tibyan! Agustina, apay kasi ni Jocelyn? Apay, Glory? Ay, kwa. May bagaklakan ka, Di mulatan idandanon kan kwa na. Anya nga minday da. Ni Jocelyn akaarubam. Apay akas jay. Kasla saan nagdigdigos. Anya? Unay kan. No anya laditan ti sasawam. Agpay sumat. Kanapay akas jay. Kasla saan ngagsagsagay say. Pudno a pangulutan ti buok na. Ang madlaw lata saan ngagsagsagay say. Katkas jay nga rod mati amuna na sayaat para iti bagina. Saan nga ta nga isursuro di asawa na? Ay na, kasano nga isuro di asawa na. Kat kanayon mat amarabyan, ta driver mat ti taxi. Kaslaman manupay kitin ang makitak nila kay nang agawin. Aya? Iti na minsan, nanggag kong agap-apa da. Tabasit sa mo ti inyawa ti asawa na napasadaan na. Isa ako na ni Jocelyn nga adda babae nila kay na. Ha? Alam no kasta? Oh? Kasanumot ngamin adi agbabae nila kay na, kat dongrit mo. Shhh! Ang mga no ada makangagkan ka. Ang mga no idanon da kan kwa na. Ay wunan niya. Madaksan talakit di. Agi na naakman pa'y. Ay, nabanugak anang sabon kadagiti lupot mi. Una, agi na naka ngamin. Agis istoryata kabayatan ti panaglablabam. Apay, awan ka di ti lalabaam. Tagtugtugaw kalapta ditan. Irwar mo tapno ada kaduak nga aglablaba. Ay na, masadutak pa'y ngaglaba. Takasanumot ngamin. Naikat ti gaganay gayak nga aggaraw. Apay? Kasanumot ngamin. Adda manin babae nila kay ko. Aya? Ay, saan amaminggang agbababae nila kay ko, Agustina? Diyak man amo, takakamatin mo't ti babae. Saan mo't anataer nila kay na? Kas iti na minsan, aday nung takababae na pinagsasawa. Aya? Apay, kayat mo ti maika-11, kinunakan kwa na. Ha? Ni, apay. Adda sa nga pulo, babae nila kay mo? Ay, wansi ka. Ay, iso day ta ti pagapapaan me. Aya? Ay, kaasi ka nga ron no kasta, Jocelyn. Sapay nakaad-ado ti anak yo. Maikainnem sa tay buridak yo. Ay, wan nga rod. Siguro, dakkel ti mapaspasadaan nila kay mo anya. Taado ti babae na. Una, ngam ip-ipan na nga rod iti babae na. Aya? Nanang, mabisina ko. Ni, kita mo day ta anak mo, Jocelyn. Nakadungdong rin. Oh, di gusam Ay na, dagito'y mat nga anak ko. Inal daw adigusak ina. Ngam day talaagay ay ayam tar aramidan da. Inal daw ka no adigusan na ti anak na. Kajak to pa'y makita adigusan na ida. Sige, Agustina. Inak pa'y pakanin to'y anak ko. Sige laang. Kanyan ni Jocelyn. Di na pa'y lang amin digusan dagiti anak na. Tanagdudong rikda. Inta makitsinda. Kakaiso na adakkel to'y nayawat mo kanyak ita. Sika lang ti mapan. Mapantadwa iti kasta. Agsuro ka mat ngag budget. Sika lang. Tapay. Diyak kaya ti makikuyog iti kaskan ka adungrit. Anya? Nagdiramusak mo ta? Uray pay. Sikalatan ti mapan makitsyenda. Diyak kaya ti makikuyog kan ka. Ti ko namkit day. Mabuteng ka nga amangan no adda makakita ka data ababae. Anya? Nagalasan ti panagsasaom. Talaga man? Mapan kakit din. Nagadupay lasaom. Ay, Bayan. una yun ni Jocelyn. Sabay at nagatiamot. Ay nagluray. Kumuyog kan kanyang ama kay Jenda. Ado ti sukik iti tindaan. Amok no sa dino ti paggatangan itinateng anak ka. No siya, pasig anat natang tigat-gatangan. Gaputa saan amabalin amapukaw tinatang. Ngamen, isulat ti kayat dagiti anak may. Ti kulam kit di.
Talaga nga isulat ti kabaunan day ta budget mo. O anya, sumurot ka kanya. Ha? Ay saan, Jocelyn? Sa bali ti pagturungak. Mapanak ngamin iti department store. Taigatangak dagiti anak ko iti underwear da. Tani, pasig mo't tinadaan dagiti usar da. Ay no siya, pa'y ati underwear dagiti anak ko. Tagkaragata nga kami. Aso, agkaragatang ka no. Idin to pisang-pisang pat nga ron tisapin dagiti anak na. Hindi na pala iba na nga awan igatang na. Ay na, agpainit tayo man dito'y paraangan. Tanay, nagmayat ti init. Nanti, agpainit akman met. Nagkatal ti ulo. Apay, ado ti kutom? Kita akman? Nay, ay sos! Nagado ti kutom, neneng. Ay, unay daytan. Aguri ka, inakalaan ti sugod ko, tasuguden ka, ha? Nay, sugsugudong gayam ni Neneng Agustina. Wan, tanay, nagado ti kuto to'y anak mo. Apay, di mo man la sugudan. Tadi kat kaasi akudkod. Inton kuan, aggadil ti ulo na. O, kita mo, nagado ti kuto na. Ay, unay kan nga ina, tabaybay am ti anak mo nga adu ti kuto na. Ay na, daytan di bagbagak. Asaan ko maamaki ay ayam kadagiti ka iskwelaan ng addakuto na. Iso dayta, naalisan lakit nga road. Saan aday ta ti rason, Jocelyn? Wen, natural dayta, ta. Ubing dalakat nga road, agkuto da. Ngam saan ati classmate na ti irason mo, no apay anak akutkuto to'y anak mo. Rumbang ngamin akanayon mo adigusan ato'y anak mo, nang runa ta babae pay. Ay nakanayon ko idadigusan. Talaga ang maalalisan ngamin iti classmate na. Saan mo nga irason dayta ko nakmat? Ngamin, nagdudong rate dagiti anak mo. Di mo pa'y ida madigos. Di dagsuksukat itibado da. Iso asabalin ti angot da. Anya? Ay na, Jocelyn, di kan agrason pa'y. Ta siyak mismo ti makakitkitakan ka. Ta mismo akaaruba ka. Ngamin, agabay la ti balay tayo. Awan to pa'y ngamin ti pan nakakitakan kang agdigos kamat. Ay na, rabi iti panagdigos ko. Ay na, manumaten atawan nga agkakaaruba tayo. Ngampulos, adi ka makita nga agdigos iti banyo. Kanayo na ka mapan agdiramos di taban nyo tunggal rabi eh. Ngamsi ka, nakaturog kan. Naidapan ti amin asilaw yo kat nagsapapay. Ay kat siguro, maturog kalatan adi ka man la agdiramos. Ay sos, agdiramos mo ta? Amom, Jocelyn, diritsaan kan Lagi ti kaaruba tayo, adamadlaw dakan ka. Nga anya? Asikan to pa'y amis mo nga ina kat dungret. Anya? Ti ina a dungret mat, agraman anak na. Anya? Wen mat, kita man talangam. Apay akasta ka. Isu nga awan tinapintas akawisyo, tadi mo ammo nga aywanan. Ha? Kita am dayta inted ko kan kapantalon. Naggapo pa'y dayta iti Singapore. Karaman dayta iti in-package ni katuganga kada kami. Nagpintas dayta a pantalon. Ngam kita man itatilangana, nagbalin alabang. Saan ko ngamin a-type dayto a pantalon? Che, sumardeng ka man. Anya adi mo type, kat suot-suot mo ita. Kanawan to pa iti pantalon mo anapintas. Pasig nga agkup-kupas, kan nadait-dait. Sa ita, ibagam adi mo type dayta inted ko? Ma-pride ka mo't anya. Jack mo't imbaga nga ikanak iti pantalon. No kayat mo di sublay. Kayat mo, ta isel-sel ko pa'y di tangangam. Ha? Hoy, Jocelyn. Nasaktan ka man iti inbagak ng pudno amin. Iso abaliwang man tikas tawagas mo. Di ka agbalin adong rate. Isurom dagita anak mo, tapno di da tumulad kan ka adong rate. Kunam no asino day tanga Agustina. Ha? Ti ko na atrasa. Pwa? Day tagayam ti bagam kanyak, isong imay ka. Ay, masurunak ngamen ang makakitkita iti rupa na. Isu adito'y paraangan niyaw ti imaya. No anyaman dagit imbagbagan ni Agustina.
Pudno amin. Ha? Ibagak mat ti madilaw ko kan ka, Amom, jak mat kit di pakibyangan ti panagbiagyo. Angam, ibagak lang at ti madlaw ko. Asika, di ka agdigdigos. Anya? Nagkatugaw ta iti jeep, idi na irana naggiddan ta anapan ijetsendaan. Kat ay na, nagmadi ti angot mo. Ha? Apay, di mo nadlaw dyan may sapay akaabay mo alalaki. Nakaapot iti agong na. Takasano, nagangdud ka. Nagdiram usak mo't idi Day talaang atakalaman si ti impunas-punas ko iti imak. Taawan mo't lotion ka. Ammom, Jocelyn, may mayat matlaeng no kanayon ka nga agdigos. Akanayon mo pa'y adigusan dagiti anak mo. Nangruna dagiti babae. Tadi dakat agkuto. Anya? Dagiti ubing, nangruna no kanayon dang aglingot. Iso day tati pakaalaan iti kuto. Nagpadaan nyo kin ni Agustina? Ako namlan no nadalos kayo unay? Katwan mat, talaga mat anadalos kami. Takanayon kami nga agdigos. Ken digosan mi mat dagiti anak mi. Nadalimanak pay iti balay mi. Nadalos ti unag ken ruwar ti balay mi. Saan akas ijay balayo? Adong rit apadam. Kunamlan no asino kayo nagbabanglo? Puwe? Oy, Jocelyn mabalin ka di adi ka umay dito ayan ko, no di ka nagdigos, Ngamin, sumursurot kan katingilaw. Anya? Pudno matimbaga dagiti karubakan ka, Jocelyn. Asi ka nga inakat dungrit. No jak pa'y digusan dagiti anak ta, kat saandan nga agdigos. Anya ti aramidang nga ina. Saan ka mat nga agtrap-trabaho? Sakmat ti mangmanggad. Wen! Agpapada kayo kadagiti kaaruba! Ha? No anya ti kunam agad ang sinatan! Anya? Nga masapol nga ikan na kami iti sustento. Tagasam nga dagiti anak ta nga innam. Pumanaw ka no kayat mo. Dagiti ubing, agyanda kanyak. Siyak ti makamo kadakwada. Tanauma akmatan kan ka. Di ka pa agdigdigos mat. Anya? Sige, pumanaw kan dito'y balay. Agawid kan ijaan dananang mo. Tasakon ti makamo kadagiti ubing. At dangag pa'y suinada, ngam kaslamot abnormal. Ay, sobra ka mag! Kita man talangam, kas kala abnormal. Day tabuok mo, di mo pa'y masagaysay. Nakaang-angdod ka. Kasano nga min ay amadigos mo dagiti anak mo, kat si ka mismo, di ka pa agdigdigaws. Iso na sayatan no agawid ka ijaan dananang mo. Tawan mo't lang serbem. Naumaakon kan ka. Anya? Angdod! Sika ti ayan ti bidot, Jocelyn. Ma-pride ka pa'y. Imbes ko mga agpakawan ka iti asawam, kat agbalbaliw kan. Ang pimanaw kakit din iti balayo. Una, nagsakit ti panagsasaw ni Sebio kanyak. Talagang sakit din at babae na. Imposible nga agbababae. Kat uray lainam ti anak yaw. Ay, agbalbaliw ka nga minan, Jocelyn. Kita manday talangam, Uray kumamat nukutong ka. Kan awan langam a babae. Basta kanayon ka kumamat nga agdigos, kan agtoothbrush. Di kay kayat nakakumati asawam. Kasanaw asaan nga agbalin adong rate dagiti anak mo. Kat sikan tupay amis mo kat dong rate. Isong agbaliw ka kuman, Jocelyn. Ditan gagayon tinaggibusan ti pakasaritan tayo ita, anaadaw iti pagsasao akunana. Ti ina adungrit, dungrit met agraman anak na. Tampok dito'y programa tayo. Kastalatibiyag! Insurat para iti radyo ni Virgie Peclay, ken itimat direksyon, Teresa Calay. Musika, ken computer recording technician, Mark Molag. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy nga estasyon. Kastalatibiyag! Agyaman kami, itin kay Panang Tarabay.